Kuv lub npe tiag tiag mas hu ua Tuam Zeej Kav xeem Hawj no. Tuam Zeej Kav xeem Hawj, koj tuaj teb chaws Suav zaum no ne yog uas tsoom fwv los yog cov thawj coj uas lub tsiab peb caug no caw koj tuaj thiab koj uas tuaj yuav muaj txuj ci dab tsi ua rau tsoom Hmoob Suav tau saib thiab? Kuv tuaj no mas yog cov thawj coj nyob rau lub zos Mooj Ntxwv no lawv caw kuv tuaj, mas kuv yuav tuaj hais kwv txhiaj pom, hais paj huam pom, kuv yuav tuaj saib cov niam cov txiv sawv daws, thiab kuv tuaj no mas kuv hnov tej laus tias Suav teb Suav teb no mas lub pob ntseg hnov xwb na, zaum no kuv tuaj txog lawm, kuv tsis yog ntse pob ntseg na, kuv ntse lub hlwb lawm na. Koj tuaj pom uas Suav teb no koj tuaj thawj zaug xwb los yog koj twb tuaj ntau zaus lawm? Kuv tuaj thawj zaug zaum no xwb. Koj tuaj zaum no ne, koj tuaj pom uas koj kuj mus Meskas mus Nplog mus Thaib lawm, koj tuaj pom tsoom Hmoob Suav sawv daws no ne, koj xav li cas thiab ho txawv npaum li cas rau koj thiab qhov koj pom na? Kuv mus Nyab Laj thiab kuv mus Amelikas, zaum no kuv tuaj txog Suav no, kuv saib qhov no txawv ntau kawg nkaus, kuj yog nyob ntawm peb teb chaws sab pem xwb, tab sis mas cov toj roob hauv pes tej txawv tag nrho, cov tib neeg los txawv tag nrho tib si. Yus hais lus lawv kuj paub tab lawv hais yus tsis paub ib txhia lawm na. Koj uas puas muaj, koj puas tham lawv nrog cov Hmoob nyob hauv no thiab? Puas muaj cov los nrog koj tham, koj tham tau taub thiab? Lawv kuj tham tau thiab tab sis kuv paub ib nrab xwb, tshuav ib nrab tsis paub li os. Ces yog thaum koj tsis paub lawm ne koj lam kwv yees hais lawm xwb los yog li cas lawm? Thaum tsis paub ces kuv tias kuv tsis paub lawm no xwb. Koj tuaj zaum no ne uas koj yuav tuaj hais kwv txhiaj ua lwm yam thiab puas muaj ua tas lauv tej ntawd rau sawv daws saib thiab? Muaj kwv txhiaj los muaj paj huam rau sawv daws saib thiab. Koj puas muaj ib lo lus dab tsi hais rau koj cov, kuv paub hais tias koj tuaj txog pem no mas muaj cov Hmoob coob los paub koj los nrog koj thaij duab tej ntawd los muab koj zij mus thaij duab tej ntawd thiab, qhov no ne koj ho zoo siab npaum li cas thiab koj ho xav li cas thiab? Kuv zoo siab tias kuv ua nam tau muaj 10 xyoo los lawm no, kuv lub npe zoo thiab npe phem tuaj ua ntej lawm. Thaum ub kuv tsis paub tias tuaj rau teb chaws Amelikas xwb, tab sis zaum no mus puv ntuj tas lawm ces tuaj txog pem no na lawv twb paub paub kuv lawm, mus txog Nyab Laj teb los lawv twb paub paub kuv lawm. Kuv ua zoo los lawv paub, ua phem los lawv paub, tuaj txog pem no lawv paub paub kuv li, kuv ho tsis paub lawv thiab no. Kuv kuj zoo siab qhov thiab chim siab qhov thiab. Qhov chim ne yog dab tsi? Chim mas chim rau qhov tias zoo neeg thiab phem neeg los muab yus rub thaij duab tag huv, yus tsis thaij los yus kuj tsis zoo thiab, ces yuav tsum tau mus thaij, thaij thiab ces yus cov phooj ywg twb ploj mus tod ces yus nrhiav tsis tau na. Nag hmo hais tias koj poob zoo lawm na, lawv muab koj coj mus thaij duab es lawv nrhiav tsis laib koj ib nyuag chim lawm no, qhov ntawd yog ua li cas piav rau peb mloog saib. Nag hmo ces peb tsheb nres tod ces hais tias kuv mus tom tsheb no ces lawv muab rub thaij duab ces kuv xav tias ntshe lawv ua ntej tom tsheb mus txog tod no has. Ua cas tsheb tsis muaj tsheb li, xyov lawv ua twg lawm ces nim no ib tug thawj coj txij hu tias lawv nyob twg ces lawv ho nyob puag tom qab lawm no ces kuv thiaj lam mus nrhiav tau lawv. Txhob li ntawd ces kuv twb nyob pem no los poob zoo li ho. Ok, Nom Paj, koj puas muaj ib lo lus dab tsi uas hais rau koj cov uas phooj ywg, cov fan na, cov uas neeg lawv nyiam koj nyob tag nrho txhua txhua lub teb chaws thiab tias zaum no koj tuaj txog Suav teb lawm ne, koj muaj dab tsi ib lo lus dab tsi hais rau lawv thiab? Kuv tuaj txog teb chaws Suav no mas kuv xav tias kom peb cov Hmoob sab Amelikas teb los sib hlub, sab nyob Fab Kis teb los sib hlub, peb cov Hmoob nyob rau Nplog teb, Thaib teb, nyob Nyab Laj teb los kom sib hlub, cov Hmoob nyob rau teb chaws Suav los kom sib hlub, kom peb mus los sib xyuas mus tau, kom peb cov lus no sib paub kom zoo dua li qhov qub, kom peb muaj lag luam dab tsi nyob pem Suav teb no xa tuaj mus rau Thaib teb, Thaib teb muaj dab tsi xa tuaj mus pem Suav teb no, es kom peb cov Hmoob sib pab mus kom peb zoo no na. Nom Paj, ib lo lus rau tas los rau koj uas nej ua nam nej pheej tias mus pem Suav no ces yog mus lawm tsis los xwb thiab mus paj tawg lag no ne, koj qhov no koj yuav hais li cas tias zaum no koj nyob Suav teb lawm koj puas rov qab mus tsev mas? Kuv mus tsev tab sis zaum no kuv tuaj kuv tias kuv xav tias tsis tuaj no tab sis tsam lwm hnub yus los yus tsis pom qab ces kuv yuav tsum tuaj ua ntej, es lwm hnub los txij pom qab no ces kuv txij tuaj thiab. Zaum no kuv tuaj na, xyov ua cas tej kwv tij neej tsa muaj coob coob tab sis mas kuv mus nrhiav kuv pog kuv yawg no tsis pom lawv thiab xyov yog dua twg lawm thiab na. Lawv hais tias uas koj uas pog koj yawg nyob Suav teb kom koj mus nrhiav pog nrhiav yawg ces koj tseem nrhiav tsis tau laib yog? Kuv nrhiav tsis laib mas nqe nyuj hoom tuaj tsawg tsawg li vas thib 4 no kuv twb rov qab lawm thiab no ces kuv tsis tau mus paj tag lag ces kuv mas ntshe qe muag nyob tim no lauj, xyov leej twg yuav coj kuv tuaj zaum ob lauj, mas kuv chim siab kawg tsis tau mus paj tag lag. Ok, zoo siab ntau uas tau ntsib koj no thiab koj kuj hais tau cov lus uas raug sawv daws siab kawg thiab. Es yog li no ces ib pliag peb mam li saib koj ua yeeb yam mas na, koj ua tsaug ntau rau koj na.